Канмалли кунсенче республикӑра шыв объекчӗсене сыхласа хӑварасси Раҫҫей проекчӗпе килӗшӳллӗн экологи субботникӗ иртрӗ. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем Раҫҫей шывӗ акцие хутшӑнса Сӑкӑт юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ Шупашкар паркра тирпейлерӗҫ. Кӳлемӗш те ҫӳп-ҫапран тасалчӗ. Ку вырӑнсене ахальтен суйласа илмен. Ҫынсем ҫыран хӗрринче канма юратаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн нумайӑшӗ тасамарлӑх хӑварать. Ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ тирпей-илем кӳрекенсене. Студентсем, депутатсем, ырӑ ӗҫ тӑвакансем, пуҫаруллисем. Тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатма такам та хутшӑнчӗ. Ҫамрӑксем михӗсене типӗ туратсем, ҫулҫӑсем, кӗленчесем тултарчӗҫ. Вӗсем кунашкал акцие пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнмаҫҫӗ. Атӑл леш енне, хулари парксене тата ытти вырӑна тасатнӑ. Паян ҫанталӑкӗ лайӑх пулмасан та кун пек мероприятисенче участвовать тума эпир хатӗр. Кашни ҫын мӗнпе те пулин пулӑшсан пысӑк ӗҫ пулать. Юханшыв хӗррине тӗрлӗ савӑт-сапа, ҫатрака, хуть темӗн те пур. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑка сиен кӳрет. Ҫавна май пурин те тасатмалла. Темиҫе сехет уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени сая каймарӗ. Хула урамӗсен сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнчӗ. Экологи субботникӗнче 5 тонна ӑпӑр-тапӑр пуҫтарчӗҫ. Ҫӳп-ҫап тасатма пурӗ икҫӗре яхӑн ҫын тухрӗ. 2014 ҫултанпа Пӗтӗм Раҫҫейӗпе иртекен акцие Чӑваш Ен ҫулсеренех хутшӑнать. Пӗлтӗрхи кӑтарту тӑрӑх Чӑваш Республики Раҫҫейри малти 30 регионта тӑрать. Хастарсем тавралӑха тасатма татах та тухӗҫ. Унта кӑмӑл тӑвакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ.